Aba mi tawn Chyum laika hta hti la yu ga nga, Chyum laika hti manit manga dang nga jang gaw, yum nga hkrai yum nga dagu taw nga, manit shi nga hte gaw, yup hkawp hte hti, n-gup gup nga yang gaw, chinu hte dun, gat mai nhkun rai hkra a ga ga, nga, mungkan e. Dai ni nkau mi gaw, kasha gaw grai kaja ra ai e. Atsa hkrai lu, biya hkrai lu, hpaida chyu kada, num kaji chyu kasup, apya ga hkrai hte yu nna, dai, ma galaw yang gaw, grai dan re ma ni gaw, n sharin ra, atsa alu lu chye lu wa hpai, alu lu chye da mat wa n re ni, n hkru n kaja, n se n sa, shi na shi chye galaw mat wa, ni Singapore mungdan kaw, hpa majaw daram san seng ai ni, hpa majaw daram galu kaba ai ngu ai, shanhte na shingdu labau kaw hkaja wa yu ai shaloi, shanhte na masha kaba htik ti e lu ji bai sai ya gaw, da, 100 kaw na marai 30 gaw Hkristan ni re ai, da, Yudai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw, Singapore mungdan tu ten ma wa ai, san seng ai lam ni byin ma wa, ashe tawng asha gaw htik ti sha gaw Karai Kasang chye lang re ai. Dai ni gaw, Chyum laika nhtoi masat laban re ai. Sha mu, Chyum laika nhtoi masat laban, shana de Chyum laika hte seng ai mungga hkaw tsun na matu ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum chyeju shakawn nngai law. Rai yang gaw, ja chyum ga langai hpe shawng hti nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la sa wa ga, ngu nna yawng hkra hpe shara kaw na mu, ga saw mayu ai re ai. Lahkawng Timohti laika daw kaba 3 daw kaji 16 hte 17 re ai. Dai hpe hti na nngai. Lahkawng Timohti laika daw kaba 3 daw kaji 16. Karai Kasang a masha wa gaw hkum tsup rai wa nna, mai kaja ai magam bungli shagu a matu mara, arai chyip magup lang lu u ga, Karai Kasang a shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte dinghpring ai lam hta, sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Ndai Chyum laika gaw, Karai Kasang san tawn da ai, san seng ai ni, chyoi pra ai masha ni ka tawn da ai laika re ai. Ndai Chyum laika hpe ka ai masha ni gaw, marai 40 grup yin re ngu hpe chye lu ai. Ndai ka ai shara gaw, tai tung tai kaw ka ai ngu hpe chye lu ai. Asha tai, Uropa tai, Afrika tai, tai masum dai e, dan masum kaw ka ai ngu ai hpe chye lu ai. Ndai ka ai masha ni gaw, marai 40 grup yin rai nna, hkawhkam ai kahkri ni, nga hkan sha ai ni, matsan mayan re ni, bai na me sadi sara wun ni, masha bungli galaw sha ai, n bung ai rai timung, masha grai law hkra chyawm ka da ai Chyum laika re, lam hpe e chye lu ai hku re ai. Ndai Chyum laika gaw n shut n shai ai Karai Kasang a mungga rai nga ai. Dai ni mungkan ntsa hta, laili laika ni law law nga ai, rai timung, lu dut dik htum ai gaw, anhte ni dai ni kamsham nga ai, Chyum mungga laika buk rai nga ai. Ya ndai Chyum laika hpe dip shabra nna, dut ai ni, mungkan ntsa hta grai law ban ai ni byin mat wa i, manu mana billion na, zop sahte kaba ni byin mat wa. Dai gaw Karai Kasang a hkrung ai mungga, shi a mungga hpe dai hku na shapraw ya ai majaw mung, mai byin ai rai nga ai. Dai ni ndai Chyum laika ka wa ai masha ni gaw aya ahkak rai ni i, nga hkan sha ni, tsi sara wun ni, hkawhkam ai kahkri ni, ni lawm ai. Dai ni hpe Karai Kasang gaw jai lang ai lam rai nga ai. Ndai Chyum laika nga yang gaw, ka hkrai ka kahkyin, ka hkrai ka kahkyin i, ka hkrai ka mahkawng hpang jahtum ai she shinggyin la ai. Ndai Chyum laika hpe ka ai shaning gaw, shaning 1500 ning hte 1600 ning ram na hkra ka wa ai, ngu ai hpe chye lu ai hku re ai. Rai yang gaw, anhte ndai Chyum masa hku na yu wa shaloi gaw, Chyum laika gaw gaja wa grai ahkyak ai shinggyim masha ni a matu Karai Kasang jaw ya ai kumhpaw kumhpa langai re ai. Ndai Chyum laika hte Karai Kasang anhte hpe ga shaga ai, Chyum laika nhtoi masat laban byin wa ai labau hpe hkaja yu ai shaloi gaw, ndai Mary Jung ngu ai num kasha kaw na hpang wa ai ngu ai hpe chye lu ai. Ndai shi sha gaw grai mungga hpe grai hpang gara ai shi sha re ai. Laban shagu hpung up ni, hpung sara ni, nawku jawng kaw mungga sa hkaw tsun ai. Dai pyen hta e hpung sara ni, hpung up ni hku na gaw, ndai Adam yan Ewa a lam ni, ngu na she ndai Abela hte Kaina a lam ni, Noa a lam ni, Abraham ni, Yaku ni, Yawsep ni a lam ni, maumwi mausa ni le i, bai na she ndai Dawi hkawhkam ni, Shawlumon hkawhkam ni, Madu Yesu Hkristu a sak hkrun lam hte Yesu Hkristu a ga shadawn maumwi ni hpe tsun dan ai shaloi, ndai Mary Jung ngu ai numsha grai myit shang sha wa ai. Ndai hpe madat lu na matu laban shani shi lu hkra sa ai da, laban shani sa madat ai, grai n-gun n lu wa i, grai la ra zawn nga na shi hkam sha wa. Dai majaw shi gaw Chyum laika grai ra wa ai da. Chyum laika grai ra wa majaw, shi gaw Chyum laika mari na matu gumhpraw mahkawng ai, nga na tsun ai. Shi na su bu mu hpring sai, Chyum laika mari na ram gumhpraw mu lu lu sai. Shaloi, shi, Chyum laika mari na ngu na hkyen nga yang she, shi na kawa gaw aye paw, machyi kaba hkrum wa, dai majaw shi a gumhpraw hpe Chyum laika n lu mari ai sha, kawa tsi tsi ra gaw lang kau ra ai, ngu ai hpe chye lu ai. Shaloi shi grai myit n pyaw ai rai timung, myit n daw ai sha, kalang mi bai Chyum laika mari na matu shi gumhpraw aging bai mahkawng ai, mahkawng hkrai mahkawng, mahkawng hkrai mahkawng, i, AD 1790 ning daram hta e, ndai Bala mare kaw na sari lu hpung up sara kaba Thomas Church ngu ai sara kaba gaw, Chyum laika buk lahkawng nga ai nga shiga shi na lu ai. Dai shaloi gaw shi gaw, dai sara kaba kaw shi lu hkra sa ai da, sara lu hti ai laika gaw, teng 26 nga ma rawng ai, teng 50 nga ma rawng hku rai nga rai timung, teng 50 hpe tsun mayu ai i, shi gaw dai teng 50 ram tsan ai ndai Bala mare kaw na nawku hpung a hpung up sara kaba rai nga Thomas Church kaw shi du hkra sa ai da, lam hkawm sa ai. Chyahtap htap na sa na nga yang, chyahtap di mat yang, i mari la na ma grai yak ai. Dai majaw shi gaw lam hkrai hkawm, hkawm hkrai hkawm, hkring la na sa, lam bai hkawm, bai hkring la na bai sa. Shaloi gaw shi na lagaw ni gaw mahkra, sai ni htung ndai grai mying kamang ma ai le i, grai machyi ai da, rai tim shi du hkra sa ai. Shaloi gaw ndai hpung up sara kaba wa hte sa hkrum ai shaloi, Chyum laika sa mari na matu tsun ai shaloi, hpung up sara kaba wa gaw, "Ga mari, nang loi hpang hkrat mat nga ai, Chyum laika mani shawng shani sha ya hte sha masha ni mari maw wa sai nga jang, shi hkrap pru da lu dai gaw, nyang she nyang, majoi she hkrap da, shi mari jung a hkam sha lam hpe hpung up sara kaba wa hpe tsun dan ai." Shaloi gaw hpung up sara kaba wa myit yu ai da, ayi, i, numsha ndai wa Karai Kasang a mungga dai ram ram hpang gara ai, mai dai ram tsan ai, deng dai ram tsan ai kaw na lagaw lam hkawm sa wa ai. Shi grai myit yu ai hpung up sara kaba wa, dai num kasha makam hpe shi mu ai majaw, ndai ram ram Karai Kasang hpe tsawra, ndai ram ram mungga hpang gara ai num kasha wa, shing na shi n jaw ai n nga lu mat ai. Dai majaw shi a, dai hpung up sara kaba wa a Chyum laika, pyi dingsa sai da, loi mi je je rai sai da, dai Chyum laika hpe, dai shayi sha mari jung hpe jaw wa dat ai. Shaloi gaw shi kabu she kabu, kabu she kabu rai na, hpung up sara hpe aging a hpum la kabu hkrap la na nta de wa ai da. Mare kaw du wa shaloi Chyum laika hti mayu ai ni hpe ma Chyum laika hti shangun ai, shi hku na ma e, Chyum laika, Chyum daw ni hpe shi garan kachyan ai, maumwi mausa ni hpe hkai dan ai, Chyum laika na n-gun lu ai lam ni hpe shi tsun dan ai, ngu ai hpe chye lu ai. Bai na me e, ndai Bala mare kaba kaw na hpung up sara kaba Thomas Church gaw, ndai mungkan minister conference le i mungkan kaw e galaw ai ndai hpung sara magam gun ni a hkumra zuphpawng kaba kaw tang shawn ai da, ndai shayi sha mari jung a mabyin masa Chyum laika hpang gara ai, dai zawn e mabyin masa ni Chyum laika grai lu yak ai mabyin masa ni tang shawn ai shaloi gaw, mungkan kaw na mu ndai Chyum laika nhtoi masat laban hpe galaw na lam, bai na dai masat nhtoi hta lu wa alu ni hpe i, Hkristan laili laika hte Chyum laika ni law law bai lu shapraw na lam ni, bawng ban nai hku rai nga dai lu wa alu ni hte dan nna galaw byin mat wa lam re ngu ai hpe chye lu ai. Dai ahkying ten hta gaw Chyum laika lu na grai yak ai da, ya na zawn na ndai offset ni n nga shi ai, laika buk shapraw ai htang dip ni n nga ai i, dai majaw grai yak ai ten hta, hpung up sara ni pyi gaw yawng hkra Chyum laika n lu lang ai ngu hpe chye lu ai, langai marang she lu lang ai ten hta, ndai shayi sha mari jung a marang e dai ni Chyum laika nhtoi masat laban byin wa lam re ngu na chye na lu ai. Dai ni anhte Myen mungdan kata kaw na hkalup hpung hte e, Myen mungdan kata na Hkristan ni gaw ndai Chyum laika nhtoi masat laban hpe e, August bat 3 ngu na laban kaw galaw ai ngu hpe chye lu ai. Rai timung, ndai maigan de nga ai nawku hpung nkau mi gaw, ndai ga shawn tsun nga yang gaw, England mungdan hkan e nga zawn re ni i, Chyum laika nhtoi masat laban hpe gaw, December shata hkan e galaw ai ngu ai hpe chye lu ai hku re ai. Rai yang gaw, dai ni anhte Chyum laika ngu gaw anhte matu grai ahkyak ai, Chyum laika ngu gaw anhte matu i, n nga n mai re laika re ai, ndai Chyum laika gaw anhte na matu grai ahkyak ai, Karai Kasang a ga re ai, dai majaw dai ni Chyum laika hpe hti nna asak hkrung na matu mung grai ahkyak nga ai, ngu nna e, n-gun jaw mayu ai re ai. Anhte American mungdan a nambat langai lang na gumsan magam rai nga ai Washington gaw hpa baw tsun a ta nga shaloi, Karai Kasang hte chyoi pra ai Chyum laika n lawm yang, mungdan masha ni hpe up hkang na n loi ai, nga na shi tsun ai. Dai ni anhte Hkristan kun htung hku kata hta mung, Karai Kasang a hkrung ai mungga n lawm yang, gara hku mu n pyaw ngawn lu ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw na a kasha hpe e, myit su wa shangun ai, na madu wa myit n su timung, mungga na la jang myit su wa ai, na madu jan myit n su timung, ndai Karai Kasang a hkrung ai mungga na la jang myit su wa ai, ndai mungga gaw mungdan ting hpe galai shai shangun lu ai, bai na she organization ting, community, mahkra ting hpe galai kau shai shangun lu gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga re. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta mu i, ndai American mungdan a gumsan magam wa rai nga, Washington zawn, Karai Kasang hte Chyum laika n lawm yang, mungdan hpe up hkang na n loi ai, nga tsun. Dai ni Chyum laika hte tinang a kun nung hpe up hkang ra ai. Tinang gaw Chyum laika ma n hti ai, akyu ma n hpyi ai nga jang gaw, dusat hte maren sha re ai. Dusat ni gaw Chyum laika hti ai ngu n nga ai, akyu hpyi ai ngu n nga ai. Shanhte kam ai de kanaw sha hkawm ai, shanhte kam ai de nga hkawm ai, hkum sai shan kanawn na, ip na sha na, dai zawn sha asak hkrung ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni ma Chyum laika n hti ai, akyu n hpyi ai, hkum sai shan kanawn na dai hku sha nga na nga jang gaw, dusat hte maren sha re ai. Dai hku re yang gaw, na a kashu kasha ni gaw nang hte maren, nang kanu yan kawam nawku jawng n chye sa ai majaw, na a kasha ni mung n chye sa, grau zai mat wa gaw, kadai kaw mara nga, tinang kaw mara nga ai. Dai majaw, Chyum laika hte tinang kun nung hpe up hkang u, Chyum laika hte tinang a uhpung uhpawng, organization i, hpe atsawm sha mungga hte woi awn u, rai yang, dai uhpung uhpawng n bya ai, dai uhpung uhpawng gaw dai mungga hta grau nna galu kaba wa ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw na rai nga ai. Ja Chyum ga langai hpe e matut hti mayu ai, 1 Petru laika daw kaba 1 daw kaji 25 re ai. Dai Madu a matsun chyawm gaw prat mi hte prat mi anga nga ai. Dai gaw nanhte hpe hkaw tsun dan ai kabu gara ai matsun rai nga ai. Karai Kasang a hkrung ai matsun maru ai ga gaw, prat mi hte prat mi grin nga ai, anga nga ai, nga na tsun ai, galoi mung n galai shai ai, da, ndai Chyum laika gaw, i, manu mana na sai rai tim, dai ni du hkra, dut kaja dik, mungkan shiga laika ni gaw, jahkring mi nga yang hti jin masai i, dik hpe yu yang, masum ya daram lai sai nga jang, n kam hti sai, lahkawng ni nga jang, n kam hti sai, rai tim, ndai Chyum laika gaw, dai ni du hkra, gade hti hti, gade mi, madat dat n jin ai re ai, dai gaw asak hkrung ai mungga re ai majaw rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte ndai Chyum laika gaw anhte Hkristan asak hkrun lam hta ahkyak dik ai. Bai na she shakawn kungdawn sara Dawi hkawhkam gaw lai wa sai shaning hkying 3 ning daram hta, shi gaw tinza kau da ai Chyum daw nga ai. Dai gaw shakawn kungdawn laika daw kaba 119 daw kaji 105 re ai. Hti na nngai, na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai, da. Na a mungga gaw nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi re. Dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw anhte a pyengdin, anhte a myit mada shara, anhte a shawng lam, anhte a awng padang re ai. Dai majaw dai ni mungga de asak hkrung ai wa gaw nhtoi hte asak hkrung ai hte bung nga ai. Dai majaw nhtoi de asak hkrung ai wa gaw Karai Kasang hpe mu lu nna, mungkan hta grau nna ningmu hpaw dam wa ai. Rai timung, mungga hte asak n hkrung ai wa gaw sin mak mat na rai nga ai. Masha ni mu ging ai hpe n mu ai, yawng hkra Myen hku tsun ga nga yang gaw, nau ja jang hkre ma hpyit ai, hpang hkrat mat na sha re ai. Dai majaw dai ni anhte a shawng lam a nhtoi Karai Kasang mungga re ai majaw gaw, mungga hte hkawm sa na matu grai ahkyak ai, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw mayu ai re ai. Bai na me anhte ni, Chyum laika kaw hkaja wa ai shaloi, Karai Kasang mungga hte hkawm sa ai shi a sape ni, shi a, shi shangun da shi a myihtoi ni, hkinjawng ni a asak hkrun lam hpe yu timung, kaja wa nan Karai Kasang lamik kumla law law nga ai, dai ni a asak hkrun lam hta. Dai ni anhte a kun dung hku anhte a asak hkrun lam hta, ndai mungga hte asak hkrung jang, anhte gaw Karai Kasang kaw na lamik kumla ni hte mauhpa shaman chyeju gaw anhte hkam la na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. American mungdan a 16 lang na gumsan magam rai nga ai Abraham Lincoln shi gaw hpa baw tsun a ta nga yang, Chyum laika n lawm ai sha, gara gaw jaw ai, gara gaw shut ai ngu ai hpe gara hku mung n lu ginhka la ai, nga na tsun dun da ai. Ndai Chyum laika gaw Karai Kasang shinggyim masha ni hpe jaw tawn da ai kaja dik ai kumhpa re, nga na shi tsun ai. Dai ni ndai Chyum laika gaw manu dawdan n lu ai, anhte shinggyim masha ni a matu hkrak dik ai, kaja dik ai kumhpaw kumhpa re ngu hpe dai ni anhte hkam la na grai ahkyak nga ai re ai. Dai ni mungkan mari na ja gumhpraw nga ai, nta mari na ja gumhpraw hte mai dawdan ai, lamu ga nbungli, sanghpaw li gaw ja gumhpraw hte mai dawdan ai, timung, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw dai gumhpraw hte manu dawdan n lu ai, i, mungkan hte galai tim pyi gaw ndai mungga gaw n lu ai. Dai ni ndai mungga, Chyum laika hpe nat kau ya ai ban hte ban nga lai wa sai re, rai timung, dai ni je galaw magang je law htam wa, ndai gaw Karai Kasang nan bau sin makawp maga hte shi mungga re ai majaw gaw, yawng hkra lu la mat hkra, yawng hkra lu hti wa hkra, shi nan lajang ai lam re ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni Roma Catholic nawku hpung kaw na garan pru wa ai, sha kaba Martin Luther gaw Reformation, ပြုပြင်ပြောင်းလဲရေး, garam sharai ai lam le i, bai na shi Protestant hku na shi na woi pru mat wa sha kaba Martin Luther gaw, hpa baw tsun ai ta nga yang i, shi tsun ai lam grai hkrak ya, Chyum laika hti ai hta kaga, Karai Kasang ga shaga lam n nga ai, da rai nga ai. Dai ni Chyum laika n hti ai wa gaw Karai Kasang a nsen hpe n na lu nga ai. Chyum laika hti yang chyu sha, Karai Kasang a nsen hpe anhte na lu nga ga ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a nsen na mayu yang, Chyum laika hti u. Karai Kasang a nsen na mayu yang, Chyum laika hti ai shaloi na lu na re ai. Chyum laika hti ai wa Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai relationship kanawn mazum ai majaw, Karai Kasang a nsen na na, tinang asak hkrung lam hta grau nna awng dang wa ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni yup wa, rawt wa, ten shagu Karai Kasang hpe n mai malap ai. Dai ni anhte ni kanam matu lusha sha n rai ni? Re ai. Kanam matu lusha sha zawn, anhte a asak hkrun lam hta mung, Chyum laika hpe n hti ai hkum galaw. Dai ni ngai Chyum laika manit 5 sha pyi hti na re. Ya, ane sung gaw Chyum akyu n hpyi ai ni anhte n mai shalai ai. Chyum laika hti ngu gaw Karai Kasang a shaga nsen hpe madat ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe, Mawshe hpe zawn sumbum kaw ga n sa shaga sai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe Chyum laika kaw na nan anhte hpe ga shaga ai i, anhte na myihtoi mung Chyum laika re ai. Shawng lam hta hpa baw byin na, shaning hkying mi hta hpa baw byin na, shawng lam hta kaning re na, mahkra gaw ndai Chyum laika kaw Karai Kasang gaw tsun da ngut sai i, anhte na myihtoi gaw ndai Chyum laika re ai. Dai majaw Chyum laika law law hti ai wa, Karai Kasang a hkrung ai mungga chye wa magang, tinang a hpang na, next generation i hpang na kashu kasha ni mung, tinang kanu kawa nan Chyum laika hti ai zawn, kashu kasha ni mung Chyum laika chye hti wa na, myit su sumnung sumdi wa ai. Dai majaw Chyum laika gaw anhte hpe myit su shangun ai, anhte hpe galu kaba shangun ai, anhte hpe grau nna kaja ai de, grau nna awng dang ai htik ti shara de Karai Kasang dun sa na mu, ndai Karai Kasang a Chyum laika re ngu ai hpe n-gun jaw mayu ai re ai. Dai ni, anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe baw tawn ai Chyum laika hti ai Karai Kasang hte hkawm sa grai ahkyak ai. Yawshu laika daw kaba 1 daw kaji 8 hpe matut hti mayu ai. Ndai tara laika hpe na a nten hta na dawm ai na n rai. Dai hta ka da mada mahkra nang hkan nang lu n-ga, dai hpe shani shana hti aru yu nga u. Dai rai jang, nang maw ai lam mahkra byin wa na re, nga na Chyum laika hta dai hku tsun ai. Dai ni anhte Chyum laika hpe shani shana hti aru yu nna i, Karai Kasang hte hkawm sa, Karai Kasang hpe baw tawn jang, anhte myit ai lam, anhte a myit kaw lagu myit da lam mahkra gaw Karai Kasang shabyin ya na re, nga na tsun tawn da ai. Dai ni dai majaw anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw grai ahkyak ai. Karai Kasang anhte hpe hpa baw tsun tawn da ai ngu gaw, Chyum laika hti shaloi mu lu ai. Dai majaw dai ni, tinang a kashu kasha ni hpe myit su shangun mayu ai i, tinang na madu wa, tinang na kasha kani ya, tinang na kasha tsa ya hpe myit su shangun mayu ai i, nang myit su shangun mayu ai tsi gaw, tsi sara wun ni ma n nga ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga sha re ai. Na kasha ni hpe da, yup timung, rawt timung, dung timung, lam hkawm nga timung, namdum kaw rawng nga timung, dai mungga nten kaw na dawm ai na n rai, tsun u da, tsun ra ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe, tinang asak hkrun lam, tinang a madu jan ni mung, lakawn wa jang Chyum laika hpe tsun u, mungga hta dai hku tsun dan da lu, ning nu e, ning wa i, nu sha e, wa sha dai n mai galaw, Karai Kasang n ra ai. Chyum laika gaw dai gaw dai hku tsun dan da yang chye na. Dai ni tinang na chye chyang ai nyan hte kashu kasha ni hpe sharin shaga wa shaloi gaw, kashu kasha ni hten za maga du wa. Dai majaw, Karai Kasang n ra ai, Chyum laika gaw dai hku tsun ai, nu sha e dai n mai galaw ai, wa sha e dai hku n mai galaw ai, ning nu e, dai hku she re, dai hku n re, dai hku rai ga, mungga hta dai hku tsun ai. Ning wa e nang hpe yu yang mungga de loi shut wa zawn rai nga lu. Ndai hku she rai ga, mungga hta gaw dai hku tsun da ning wa e nga jang, oh, dai hku re i ning nu, yu gade she pyaw ai rai. Dai majaw dai ni anhte kut dinghku kaw ma, jahpawt yup rawt wa shagu, shana yup ra mung hku machyu wa shagu, kun dinghku dum nta masha ni, Karai Kasang man de nawku daw jau ai shagu tawn hkungri hkawm pyaw hkungga tawn na grai ahkyak ai. Nu sha, wa sha, wa ni, wa ni, dai ni tup anu wa ni ntsa Karai Kasang n de de mai kaja wa, wa rit, wa rit, Chyum laika hti ga, akyu hpyi ga, kai kai ning nu dana gaw nang mahkawn woi shakawn na hku di ga, kai wa sha, wa sha, nang gaw Chyum daw shakai na hku di u, kai wa sha akaw, wa sha, brang tsawm hpa baw hpa baw ngu na tsun n rai, wa sha nang dai hku mungga ni, Chyum laika daw ni hti u, dai dana gaw Chyum laika dai na dai kaw hkra hti ga, gade she pyaw ne Hkristan dinghku, grai ra ai dinghku ngu, gade she pyaw ai. Awa gaw, kyu hpyi na, shaman ya na re ai, kai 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 wa marit, dana atsawm sha di Chyum laika hti kyu hpyi u jang, wa sha nu sha, good night, see you tomorrow, rawt sai nga jang, tinang shawng rawt ai ten hta, kasha ni hpe ga rai n shaga shi yang, tinang na, Karai Kasang hpe shawng akyu hpyi Chyum laika hti u na, kai kai ning wa rawt sanu, kai kai nu sha, kai kai wa sha rawt sanu, Chyum laika hti ga, akyu hpyi ga, dai ni ding na asak hkrung hkawm sa lam Karai Kasang ta da ap ga, dai hku kun hku dum nta masha ni jau jau rawt nna, Karai Kasang man de hkawm pyaw ai shagu hkungga, tawn hkungri tawn yang, Karai Kasang grai ra sharawng awng ai, dai kun nung hku hpe Karai Kasang shaman ya ai, dai ni nkau, kanu kawa ni tinang na kasha jawng sa wa na rai yang, baw ntsa ai, ta mara na akyu hpyi ya ai. Kaja wa dai kashu kasha ni grai ram ai i, Karai Kasang ma dai ni hpe grai shaman ya ai. Dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, dai hku galaw na grai ahkyak ai, dai hku galaw jang na shawng lam, na kashu kasha ni shawng lam mahkra hpang hkrat ai, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw na re ai. Dai ni nkau mi gaw kasha gaw grai kaja ra ai i, atsa hkrai lu, biya hkrai lu, hpaida chyu kada, num kaji chyu kasup, ra apya ga hkrai hte yu nna, gai, ma galaw yang gaw, gai, dan re ma ni gaw, n sharin ra sa, alu lu chye lu wa hpai, alu lu chye da mat wa n re ni, n hkru n kaja, n se n sa, shi na shi chye galaw mat wa, hpa na ta, tinang kawa hkumhkrang kaw na atsa lu bang taw nga, chyaru lu ga bang taw nga re, na hkang a gun, nga hkang a gun, hte lu bang, biya hte lu bang, n hkru n kaja, n se n sa ni hte yu dan da, rai gaw ma ni na, tinang na sai gaw, dai hku na sai kaw nan dai hku lawm mat wa, dai ma hpe n kaja kalang dat nan tinang hkumhkrang sharin kau dat ya hte bung ai. Dai majaw dai ni anhte ni hkrak de gaw kawa ni nan, kanu num tai na ni nan, Chyum laika law law hti u, akyu law law hpyi u, Karai Kasang hte law law aten la u, i, Chyum laika hpe aten jaw shaloi tinang kashu kasha bai shangai shaprat ma la na rai tim dai hku galaw shaloi, ma kaw nan Chyum laika hti sharin kau dat ya hte bung ai. Anu sha Chyum laika hti, wa sha Chyum laika hti ngu na laksan n sharin ra. Dai ma gaw alu lu hte chye hti mat chyalu re ai. Dai majaw dai ni hkritung kaw na anhte sharin ra ai. Karai Kasang hkrung ai mungga hte kun dung hku hpe gaw gap ra ai. Karai Kasang hkrung ai mungga hte tinang na nawku hpung hpe gaw gap ra ai. Mungga hpe hkan ai nawku hpung grai ahkyak ai. Ya dai ni mungga hkaw hkrai kaja, ting dai nawku hpung gaw grai n-gun lu law, mungga hkaw yang grai nyam ai law. Atsat jahkrat ai zawn nga grai majoi she atsem nga lu, rai timung, mungga hte n bung n pre ai i, mungga hkaw yang sha nyam ai, rai timung, dama ya n ni ai rai yang gaw, anhte matu grai n hkrak ai dai majaw, nra hpe tsan dan dan na shan sha chye ai asak hkrun lam anhte byin tai na grai ahkyak ai. Dai majaw dai ni, tinang asak hkrun lam hta kaja wa Karai Kasang hkrung ai mungga gaw grai ahkyak ai, ngu hpe chye na shangun mayu ai. Dai ni, anhte na hkum hpe anhte bai myit yu ga, ndai Mary Jung ngu ai wa gaw Chyum laika lu hti na matu, i deng manu mana atsam na, i deng 1 2 le, deng 10 le, deng 20 le, i deng 26, deng 50 de hku hkawm na shi, hpung up sara wa gaw Chyum laika lu hkra sa la, hkrap hte bru di na sa hpyi la ai. Dai ni anhte Chyum laika ngu dai ram yak hkra n tam ra sai. Nang gara kaw, nang Chyum laika gara kaw ra ai, gara nawku hpung kaw shang ai timung, Myen hku la na i, English hku la na i, KBC gunjaw kaw la na i, ginwang kaw sa la na i, buga hpung kaw la na i, majoi she Chyum laika law ai, i, dai hta grau loi gaw, dai ni hpung kaw ma Chyum laika rawng chyalu rai nga, i, hpung kaw ma Chyum laika nga, Chyum laika galoi n hti ai, nkau mi Chyum laika la da pyi n galam ai ni nga, i, Chyum laika ngu hkyak pa n la ai, yup tsi shadu ai masha ni, atsawm sha bung hkum hkum na yup ai ni nga ai, Chyum laika hpe. Nkau mi gaw, atsawm sha htawng pa gaw bang da na, galoi n hti ai, nat hkrit na matu nga na, nat jahkrit ai Chyum laika gale mat wa. Dai ni dai hku galaw jang gaw, anhte Karai Kasang hpe n lu ai hte bung ai. Nkau mi gaw Chyum laika hpe pa mi dawn Chyum laika shadu ai ye. Shana de, tinang na sumtsaw hte shaga yu, masan ntsa ga law hkat la na n mai yup jang gaw, ginyu, o de ginyu, nang de ginyu. N mai yup ai nga na gaw, pa mi dawn Chyum laika na hti la yu ga, nga Chyum laika hti manit 5 dang nga jang gaw, yum nga hkrai, yum nga dagu taw nga. Manit 10 nga hte gaw, yup hkawk hte hti, n-gup gup nga yang gaw, jitnu hte tun, gat mai n hkun rai hkra a ga ga, mungkan e, Chyum laika hpe dai hku jai lang. Dai ni Chyum laika hpe hti aru yu ai wa gaw, myit ai lam, maw ai lam, awng dang na lam, Chyum laika hta tsun dun da. Dai majaw dai ni anhte Chyum laika hpe hti ra ai. Chyum laika hpe hti nna, tinang asak hkrun lam hta jai lang jang, ndai mungga gaw anhte matu grai ahkyak ai. Mungga gaw myit n su ai, myit su shangun ai. N galai shai ai hpe galai shai shangun ai gaw, ndai Karai Kasang a hkrung ai mungga re. Dai majaw tinang a asak hkrun lam hta, Karai Kasang tsaw awng sharawng gaw asak hkrung lam matu grai ahkyak ai. I Chyum laika hpe pa mi dawn n mai sharai ai. Chyum laika gaw anhte na matu n-gun atsam, anhte na wenyi, anhte na shawng lam, anhte na galaw lam mahkra hta awng dang na npawt gaw ndai Chyum laika re ngu ai hpe nang atsawm sha chye na hkawng hkrang nna, asak hkrung jang, Karai Kasang nang hpe grau htum ai shaman ai chyeju jaw na re ai. Chyum laika gaw anhte matu kaja dik ai re ngu hpe, anhte hkam la sa wa ga. Dai ni, ngai gaw dai ni Karai Kasang chyeju majaw, ngai sak hkrung lu ai, dai na gaw ngai Chyum laika n hti ai n yup na re, kyum hpyi ai n yup na re, ngu ai hpe anhte myit ra ai. Dawi hkawhkam gaw da, shi shani tup bungli gade galaw pa i, hkawhkam bungli nga yang gaw grai hpyi na rai nga, bungli grai law na rai nga, rai timung da, dai ni tup Karai Kasang ngai hpe shaman ya ai, dai ni tup Karai Kasang ngai hpe bau sin ya ai, dai ni tup Karai Kasang ngai hpe makawp maga ai. Dai majaw ngai dai na de, Karai Kasang hpe aten n jaw ai gaw, nye a baw ai bunghkum ntsa e n mara na ngu ai shi tsun ai. Dai ni anhte mung Dawi a kasi hpe yu la ra nga ai. Shani tup Karai Kasang anhte hpe bau sin ai, shani tup anhte hpe Karai Kasang makawp maga ai, Karai Kasang nye a ntsa hta grai mai kaja ai, dai majaw, ngai dai na de Karai Kasang hpe aten n jaw shi yang, chyum laika n hti shi yang, shingna akyu n hti shi yang, nye a baw ndai bunghkum ntsa e n mara na re, ngu ai myit hpe nang bang da u, dai hku galaw wa jang, ngwipyaw ai asak hkrun lam, garai ra ai asak hkrun lam, garai ra ai dinghku, garai ra ai Hkristan asak hkrun lam hte bung pre nna Karai Kasang grau htum ai shaman ai chyeju jaw na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang hte hkawm sa ga, dai ni Singkapu mungdan kaw, hpa majaw daram san seng ai, i hpa majaw daram galu kaba ai ngu ai, shanhte na shingdu labau kaw hkaja wa yu ai shaloi, shanhte na masha kaba htikti e lu ji bai sai ya gaw da, 100 kaw na 30 gaw Hkristan ni re ai da. Yu dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw, Singkapu mungdan tu tem wa ai, i san seng ai lam ni byin mat wa, Ashe tawng Asha kaw htikti shara kaw Karai Kasang chye lang re ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte asak hkrung na, tinang a shawng lam mahkra hta, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap na asak hkrung nga ga, re yang grau htum ai chyeju, Karai Kasang anhte hpe jaw na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Na a shawng lam mahkra Karai Kasang kaw ap tawn da u. Na a shawng lam mahkra Chyum laika hte gaw gap u. I dai ni Chyum laika hte gaw gap ai, England mungdan ni grai galu kaba wa i, England mungdan ni kaw na mu, America mungdan hpe Chyum laika gaw ahpum machyai hkrap nna i, akyu hpyi na sasana galaw ai mungdan, American mungdan ni grai galu kaba wa, dai ni nga jang, mungkan ting a kanu kawa tai mat wa ai. American mungdan gaw galaw mat wa ai, tamada ni gumsan magam yawng hkra mu, Karai Kasang mungga chye ai ni re, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni re, dai ni na gumsan magam Trump nga jang mu i, dai ni American mungdan hpe makawp maga na, mung shawa nga ai, hpyen dap nga ai da, lanat law law nga ai, rai timung, anhte hpe makawp maga lu Karai Kasang langai sha re ai da. Grai hkrak ai i, laknak gade mi nga yang nga u ga, America mungdan ning hpe makawp maga lu na amanakan gaw Karai Kasang sha re nga na tsun ai. Dai ni anhte America mungdan ning gaw asuya hpe n nawku ai, Karai Kasang hpe nawku ai nga na tsun ai. Dai ni anhte asak hkrun lam mu. American mungdan ni galu kaba wa gaw, shanhte gumsan magam ni, shanhte hpe sasana galaw, England mungdan ni, i, Chyum laika gaw machyai akyu hpyi nna galaw ai mungdan re majaw, grai galu kaba mat wa ai mungdan byin tai wa ai, dai majaw, anhte asak hkrun lam mu, Chyum laika hpe ahpum achyai nna, kyu hpyi ap nna asak hkrun lam hpe gaw gap ga, kundung hpe gaw gap ga rai yang, grau nna galu kaba wa ai ni, grau nna chyeju hkam la wa ai ni byin tai na re, ngu na n-gun jaw mayu ai, hpang jahtum tsun mayu ai gaw, anhte mu Chyum laika hpe hti na hkum malap, Karai Kasang hkrung ai mungga gaw, shi a chyoi pra ai masha ni, san da ai masha ni ka da re majaw, n shut n shai Chyum laika re ai. Dai hpe hti hkaja u, dai hpe aten jaw u, grai grai ahkyak ai, ndai Mary Jung wa zawn Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Chyum laika grai hpang gara ai, mungga grai hpang gara ai, ma zawn e na, asak hkrung jang, ndai ma a marang e dai ni Chyum laika nhtoi masat byin wa zawn, Karai Kasang manam hpe, Karai Kasang chye lang ai chyeju jaw na re ai. Washington tsun ai zawn, ndai Karai Kasang hte Chyum laika n nga yang, mungdan masha ni hpe up hkang na n loi ai, nga zawn dai ni ndai mungga n lawm ai, Chyum laika n lawm ai tinang kundung hku hpe n up hkang ga, n woi de ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang a shaga nsen na mayu jang, Chyum laika hti ga, Chyum laika hti jang, Karai Kasang a nsen na lu na re. Dawi hkawhkam zawn e na, ngai Karai Kasang hpe aten n jaw yang, nye a baw ai bunghkum ntsa n mara ai, ngu ai myit jasat hte, anhte asak hkrung ga, rai yang, Karai Kasang anhte hpe ngwipyaw ai dinghku, grai ra ai dinghku, grai ra ai asak hkrun lam anhte hpe chyeju jaw na re, ngu na dai na de lu la ahkying aten hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw sai re ai. Grai chyeju kaba sai law, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ga ba nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re, dai hpe sakalun bawng ya na nngai, HOSANNA 1145 6 re, Hosanna 1145 6 ngu nna kam bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.